kvíði neikvæð orka og þegar við áttum okkur á því að við höfum vald yfir orkun okkar og það þýðir að við höfum vald yfir kvíða, að þá förum við að beita þessu valdi til að fá frelsi frá kvíða. Og það er svo mikilvægt að segja að allt er orka og kvíði er orka og þú hefur vald yfir orkuninni hvort sem þú veist það ekki. Þú ert alltaf að skapa þína orku með því hverju þú trúir, hvað þú ert að hugsa og hvað þú ert að segja, hvernig þú kemur fram við sjálfa þig. Og ef þú ert að glíma við kvíða þá er það orka sem er afleiðing af þessu hjá þér. Þannig að hvað þarf við að gera til þess að fá frelsi frá þessu kvíða? Þú þarft að breyta orkunni. Þú þarft að hætta að skapa kvíða orku innan með þér með því að hafna sjálfum þér eða sjálfur, dæma þig, ásaka þig, rífa þig niður, berja þig áfram með svipu og hörku. Þú átt að vera svona og þú átt að vera hinsegin og þið má ekki líða svona og bara þú ert bönnuð eða bannaður, þú veist, það er rosalega streitu og kvíða valdandi. Og fara að koma fram við sjálfa þig af kærleika, umbrölindi, samþykki, mýkt og mildi. Þú þarft að lifa í ljósinu, ekki í myrkrinu, af því að kvíði er myrkur og þú þarft að þjálfa hugarfarið fyrst og fremst, af því okkur líður eins og við erum að hugsa. Og þegar hugarfarið er bara alltaf margar hugsanir, alltaf hraðar hugsanir, áhyggja, þráhyggja, streituhugsanir, kvíðahugsanir, neikvæðar hugsanir, niðurrif, þú veist, eitthvað hræðilegt er að fara að gerast, ég er að fara að deyja, ég er að fara að lenda í slysi, eitthvað slæmt er að fara að gerast fyrir börnin mín, þú veist, aðrir að dæma mig, þú veist, ég er ömurlegur, þú veist, allar þessar hugsanir sem eru bara þessar ofboðslega óheilbrigðu hugsanir sem er bara vani. Þetta er bara eitthvað sem okkur var kennt í barnæsku, svona óheilbrigt hugafar, eitthvað sem við höfum bara vanið okkur á að því við höfum ekki átt okkur á því að við berum ábyrgð okkur einu hugafari og við þurfum að passa upp á það og þjálfa það og hreinsa það. Þannig að já, þetta er það sem veldur kvíða. Kvíði er neikvæð orka. Við finnum fyrir þessari orku þegar við fáum hnút í magann, þyngsli, bringur, hraðan, hjartslátt. Bara neikvæðar hugsanir, svona bara þyngsli, spennu, stífleika og að finna fyrir þessari neikvæð orku. Og kvíði er bara svona svört, ógeðsleg neikvæð orka. Það þýðir ekki að við erum að vera hrædd við hann, alls ekki. Við eigum ekki að óttast hann. Það er gott að fyrirgefa kvíðanum. Þegar við fyrirgefum neikvæðri orku þá svona kemur léttir og þá losast svona orka út úr því og þá missir hann svolítið svona powerið sitt. Þannig að mjög gott fyrsta skrefið bara að fyrirgefa honum og hætta að vera í eilífri baráttu, þú veist, af því að það sem það þýðir er bara að við erum í baráttu við okkur sjálf, það er í baráttu við sjálfa sig og það er mjög líðandi og tekum ekki frá okkur og búa til plan, þú veist, hvernig ætla ég að brjótast út þessu. Það er það sem ég geri þegar fólk kemur til mín. Yfirleitt kemur fólk í einkatíma, kemur inn í stólinn minn, hásætið og við slökkum ljósið, það er mjög kósí stemming og ég leiði viðkomandi inn í svona mjög djúpa slökun. Það er það sem dáleiðsla er. Dáleiðsla er bara ákveðið slökunar ástand sem við förum í náttúrulega áður en við sofnum, þegar við erum nývöknuð á morgnana. Þetta er 100% náttúrulegt og þú veist, þetta er ekki þannig að þú dettur út og manst ekki hvað gerðist. Þú veist, vakna bara hvað gerðist. Þetta er þannig að við erum að tala saman. Þú hefur fulla stjórn allan tíman, þú getur hvenær sem er bara opna augun, staðið upp, labba gert það sem þú vilt og þú manst allt sem gerist. Þetta er bara tæki til að hjálpa þér að fara í þessa djúpu slökun og þegar þú ert komin í hana og lokar augunum þá getur þú séð hvað er að gerast innan þér. Þú getur séð orkuna þína, partana þína, þú getur séð hugsanir þínar, þú getur séð hjartað, þú getur séð það sem þú trúir og þá getur þú horfst í augu við og þá getur þú unnið með það. Losa út þessa neikvæðu trú. Til dæmis, trúi ég því að eitthvað hræðilegt sé að fara að gerast. Ef ég trúi því að eitthvað hræðilegt sé að fara að gerast, þá er sú trú að fara að búa til hugsanir sem er í samræmi við það, að fara að búa til tilfinningar eins og ótta og kvíða. Það er eðlilegt að vera óttaslegin og kvíðin ef maður trúir því að eitthvað hræðilegt sé að fara að gerast. Come on, þetta meikar svo mikið sens þegar við förum að skoða þessar rætur og það er það sem ég hjálpa fólki með og síðan byrja að moka út þessum rótum í tímanum og það kemur rosa mikið léttir og yfirleitt kemur grátur alltaf, sérstaklega þegar fólk er að koma í fyrsta sinn. Og fyrir þá sem eru kannski að glíma við kvíða, þá er þetta yfirleitt svona 1-2 einkatímar pluss netnámskeið mitt frelsi frá kvíða. Og þegar fólk er að vinna það,
heima. Af því að, þú veist, þetta lífstílsbreyting, þetta innri lífstílsbreyting. Við þurfum að breyta hugsunum okkar, því sem við trúum, því sem við erum að segja og sambandinu sem við eigum við okkur sjálf, svo okkur getur lifið vel í eigin skinni. Og það það sem þetta námskeið er að kenna. Það sem sagt dáleiðslu sem þú hlustar á daglega til að losa út rætur kvíðans og síðan þjálfun í að umbreyta hvernig stýri ég orkunum minni og þannig stýri ég líðan minni. Af því að kvíði orka og þú ætlar að fá frelsi frá honum, þá þarftu að læra að stýra þinni orku. Við viljum vera með orku sem full af ljósi, friði, kærleika, þakklæti, gleði, trú, trausti og svo framvegis. Við viljum ekki lifa með orku sem full af myrkri, kvíða, ótta, streitu, ásökunum, vantrausti og svo framvegis. Skilji munin, þú veist, þetta í rauninni það sem að gerast til þess að fá þetta frelsi. Og það geta allir fengja og það hægt að gera tiltölulega hratt ef maður tilbúin að vinna hálftíma á dag og það það sem að prógramið mitt frelsi frá kvíða gerir ráð fyrir að við séum tilbúin að taka hálftíma á dag til þess að brjótast út úr þessum kvíða og þessu óheilbrigði sem búin að vera að þjaka okkur allt og lengi og búin að taka frá okkur lífsgæðin, taka frá okkur heilbrigðið okkar og taka frá okkur lífsviljan og svo framvegis. Þannig að ef við höfum ekki hálftíma á dag til að vinna í sjálfum okkur þegar við erum komin í ákveðið þrot með okkar líðan og okkar heilsu og við erum augljóslega að gera eitthvað sem ekki að virka fyrir okkur, að þá þurfum við að fara að spyrja, þú veist, hvað viðhorf hef ég gagnvart mér, þú veist, að ég sé ekki tilbúin til þess að setja sjálfa mig og heilsuna mína og mína veljan og mín lífsgæði í að minnstu kosti annarsætið. Og raða forgangsröðinni þannig að, þú veist, trúi ég því að ég sé dýrmætur eða trúi ég því að ég sé einskis virði. Ef við trúum því að við séum einskis virði þá það hluti af þessum vanda og þessu óheilbrigða sambandi sem við eigum okkur sjálf og við þurfum að laga það. Af því að við erum öll dýrmætar, mikilvægar sálir sem skipta miklu máli og þú skiptir miklu máli. Þannig að mér langar til þess að hvetja til þess að bara senda mér skilaboð á sarahtlausni.is, bóka tíma eða heyri í mér á Messenger eða fara inn á frelsifrákvíða.is. Þar getur þú keypt netnámskeið, þú getur byrjað strax óháð því hvort þú sért búin að koma til mín eða ekki. Þannig að, en allavega, bara þykir vænt ykkur. Gerið eitthvað í þessu af því að þú þarft ekki að lifa með þessum kvíða.